Hnub no yog hnub 3, xiab 3 lub 3 hlis xyoo 2020 na yom. Los lawg nyob rau Nyab Laj teb na yom, nyob hauv lub xeev Giàu Sàng, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu na. Los lawg tej no yog tag na yom. Saib na, lawv hov tej no yog tag na. Los cov loj no na yom. Tej no kuj yog tag na yom, los lawg tej no dawb paug na. Tej no na yom, hov tej no los kuj yog lawg tag na yom. Ntau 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 uas txawb twb dua tag ntawd na yom, hov tej no lawg ntau li ntau na, hov tej no na saib na yom. Ntau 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 tej txawb no dua tag ntxhi tag no na. Na hov tej no ntau li ntau na, tom tej no. Tej hov pawg txawb ntawd los dawb paug na, tej txawb los ntau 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 tej txawb nplooj txawb dua tag no na. Los tej no ntau li ntau na, pem tej no los kuj yog tag na, dawb paug li na. Hov tej no los kuj tib cov ntau li ntau na yom. Ces tim tej ntawd los kuj muaj ntau li ntau thiab na.